Eres conductor Nobel, ¿de acuerdo? Tienes que dar como máximo 0,25. ¿Puedo soplar yo? A ver, sería sancionable a partir de 0,18. Saca esa boquilla, ¿de acuerdo? En este aparato tendrás que soplar 2 veces. Viva España, viva el rey, viva el orden y la ley. Para. Tienes que soplar de forma ininterrumpida. Vale. No, una vez que dejes de soplar no vuelvas a meter aire. Vale, perdón. Porque nos da error. Joder, macho. Me va a desunflar, tío, aquí. Es que estaba durmiendo la mona. ¿Qué le ha pasado la mano? Te pasa una patata. ¿Le has pegado a alguien o qué? ¿Le has pegado a alguien? ¿A la pared? ¿Y la pared qué? Porque se habrá metido con él. ¿Se habrá metido conmigo a la pared? Sopla de forma continuada, coge aire, sopla y cuando te diga que pares, para. Pim, pam. Toma la cajita. Para. Que te han dicho que no pares. Que no pares. Una vez que empieces a soplar, no interrumpas la prueba, porque si no nos va a dar error. Perdona, ¿no me la habéis inflado la mano, tío? Pues cuando vale tripi, chaval, te bailan los dedos, ¿sabes? Venga, sopla. Para. A ver, Ares. Y he parado, tío, no he parado. Vamos a ver, si interrumpes la prueba, nos da error. Pero es que no he parado, no me has visto. Si has parado. Vale. España, viva el rey, viva el orden y la ley. ¿Voy para allá? Hombre, no, ahí delante del Kiss. ¡Viva España, viva el rey, viva el orden y la ley! ¡Mi puta madre, que me está viendo! Vamos al bungalow, a liarla, a que me la chupen y a chuparla. Estoy tocando la trompeta. Y si pega una sopla, tío, que ponga más ahí vuelco hasta el coche. ¡Pim, pam! Toma gasitos. Has interrumpido la prueba. ¿Otra vez? Pero si he soplado bien. No me has visto soplar bien, tío. Mira, tienes que soplar como si le hincharas un globo a un niño. Pero que te ha parecido poco. Y me mareé y me cago al suelo. Pim, pam, toma gajitos. ¡Esto lo bueno! ¡Arriba la puta vacía! ¡Arriba España! Estoy esperando aquí a que se me pase toda la merla. Y mi madre va a decir, ¿estás loco de la mente o necesitas un psiquiatra? ¡Pim, pam! Toma la cajita. ¡Viva el orden y la ley! ¡Y viva su puta madre y el rey! ¡Que viva la Guardia Civil! ¡Viva España, viva el rey, viva el orden y la ley! ¡Mi puta madre, que me está viendo! ¡Viva España, viva el rey, viva el orden y la ley! ¡Mi puta madre, que me está viendo!